Aduh, hari ini banyak banget yang kriaan. Aduh, gua gak megang duit pisan hari ini nih ya. Aduh, punya motor satu-satunya udah gua gade. Yalah. Sekarang apa yang mau gua jual ya? Ada ini radio warisan engkong gua. Kalau gua jual, lumayan ini duitnya nih. Kata engkong gua sih, kalau lagi kepepet jual aja tong. Tapi ini radio emang benar-benar kesayangan gua nih. Radio membawa keberuntungan. Aduh, mau gimana lagi ya? Aduh, mau nggak mau nih dah. Gua jual juga nih harusnya radio nih. Ah. Daripada ntar malam gua nggak kondangan, malu. Mau nggak mau, radio ini gua jual. Mau kemana Cik Bang? Iya. Wih. Aduh. Gimana kabar Bang? Alhamdulillah sehat. Iya. Mau kemana Bang? Ini gue mau jual radio. Padahal radio kesayangan gue ini warisan dari engkong gue. Set, iya Berhubung Bang. gue lagi kepepet, butuh duit, pengen gue jual. Boleh nih Bang, nih antik nih. Antik Katanya ini? mah iya. Oh, Bagus ini. Barang antik ini Bang. Kong saya mah suka banget ini. Lu mau bayarin emang? Set, mau sih Bang, cuman jangan sekarang dah Bang, besok dah. Ya, gue butuhnya sekarang, masa besok? Besok dah Bang, duitnya kalau sama mah. Ya, ya udah dah kalau gitu mah gue mau nawarin ke teman gue aja dulu. Aduh. Ya udah dah Bang ah. Ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Rojik. Iya. Anak apa, Mas? Ini aja mau jual radio warisan Ya. engkong saya. Waduh, Mas, nek warisan engkong sih orang udah dijual. Kata engkong saya kalau kepepet sih nggak apa-apa dijual. Ini sebenarnya sih saya sayang jual radio, berhubung saya kepepet. Ntar malam saya mau kondangan, nggak punya duit. Emang mau dijual berapa? 150 dah, nggak apa-apa dah. 150. Ini sih, iya ini radio selalu membawa keberuntungan. Coba lihat. Ini radio jadul gitu, Mas. 150 ya mahal. Ya ini namanya barang antik. Langka, udah nggak ada di pasaran. Jangan 150 lah. Ya berapa dong? Lah 70 net ya. 70. Ya, 70. Duh, sebenarnya sih gue sayang sama radio nih. Ya udahlah 70 nggak apa-apa lah. Nah, ya kayak kue lah 70 deal ya. Ya udah deal. Wah, duitnya di Mas. Itu di pala. Hah? Nih. Oh iya. 70 ya. Ya udah, nggak apa-apa. 1 2, nih, pegang. 3 4 5 6, itu ya. Ya. Nih radio nih. Ya. Ya, sun Makasih. ya. Ya, makasih Ya, banyak ya, Mas ya. Ya. Nanti Ya. saya kalau ada barang antik lagi, saya jual ke sini. Boleh. Ya. Bang Rojik kemana ya? Warung kali ya? Dah. Alhamdulillah, akhirnya ntar malam gua kondangan, nggak jadi deh pemalunya. Hitung dulu ah, takut kurang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alhamdulillah, 70.000. Akhirnya ntar malam gua bisa kondangan. Bang Rojik loh. Set, gua cariin dari tadi ini orang. Dah di sini dari tadi ya, saya cariin. Dari mana lo, Dul? Saya nyari ini tadi apa? Radio yang tadi yang saya tawarin. Nah, tawarin, udah gua laku, Dul, udah gua jual. Tadi lu gua tawarin nggak mau. Dijual. 70.000 tuh duitnya masih ada tuh. Saya butuh banget Bang, 100 juta saya bayarin sekarang Bang. 100 juta. Iya 100 juta sekarang nih. Ya bener lo, bener. Aduh, lu tunggu sini ya. Iya ya udah dah. Tapi ini serius lo 100 juta lu mau bayarin? Engkong saya ulang tahun sekarang saya lupa. Kalau gitu lu tunggu di mari ya. Gua nggak lama, gua mau Saya tunggu rumah dah, tunggu rumah ya. tunggu di rumah. Iya. Yaudah kalau gitu ntar gua ke rumah lu. Oke ya udah. Iya. Ya Bang, tungguin dah. Ya. Bener nih 100 juta. Iya, buset dah. 100 juta. 100 juta. Buset. Mas, Mas ya. Iya Mas, ada apa Mas? Radio tadi yang saya jual mana? Saya kagak jadi ngejual. Apaan ini 70.000? Udah saya jual Mas. Lah, Mas jual? Iya. Berapa duit? 500.000. Emang bener sih itu kata Mas bawa keberuntungan. Aduh, jual kemana Mas e? Ada tangga sebelah. Itu radio udah ada yang nawar 100 juta. 100 juta. Iya benar. Yakin? Iya Mas, yakin. Yakin. Yakin? Kalau kita punya duit 100 juta, ntar Mas mau kawin lagi kek, mau apa kek, beli TV kek, beli kulkas kek. Bener ya? Bener 100 juta, itu radio ditawar 100 juta. Yaudah ayo kita ambil rumahnya ya. Ayo, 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 Ayo. cepet, ayo. Ayo. Iya bentar lagi. Hah? Bentar lagi, tenang aja. Bentar, dari tadi bentar muter-muter kampung mulu. Pokoknya nyampe deh. Tenang aja. Oke. Iya. Mana nih? Belok mana nih? Nah. Ini belokan nih. Oh itu orangnya Mas, ada Mas. Mana? Mas orangnya. Ayo, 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 ayo. Ayo. Oke. Mas, assalamualaikum Mas. Ya, salam Bang Ajay. Ya, ini saya mau ngambil radio lagi Mas, mau saya beli lagi. Radio kan dijual, Bang. Kok dibeli lagi sih? Ya, ada penting lah pokoknya ya. Pokoknya tak neh mahal lah ya. Ibu suka radio ini, Bang, ini barang antik. Iya sih barang antik, tapi wis pokoknya tak lebihi lah ya. Lebih. Iya, tak lebihi. Gimana kalau 10 juta, Bang? Baru gua mau. 10 juta. Iya. Gimana 10 juta? Aduh bro, apalagi gua 10 juta duit dari mana? Gini aja bro, Ya. kalau enggak motor lu aja tuker sama radio 100 juta bro. Motor baru lunas ya Mas. Aduh, 100 juta bro, lu bisa beli motor baru. Gimana? Ya wis lah, tapi cuman ya. Yaudah. Oke. Mas, Gimana ya? gini aja deh. Iya. Tak tuker motor gelem ora? Motor. Iya, tak tuker motor. Motornya. Iya. Iya. Udah motornya mau mana motor? Emang ini bener-bener kata Abang Jaya bilang ini bisa bawa keberuntungan, Bang. Iya Mas, emang radio emang bawa keberuntungan. Gue pengen motor, nggak apa-apa ya kalau gue Iya, mau motor ya. mah. Gue Ah. pengen motor juga. Boleh. Tukar motor aja gimana? Motornya ada? Ada motornya ada. Mana? Gua pengen Ada. lihat. No. Itu Bang motornya Bang. Oh, itu motornya. Iya, itu motornya. Iya. Lengkap tapi ini motor. Tenang, jamin, surat Aman. lengkap. Aman. Iya, siap. Kalau kayak gitu gue nggak apa-apa deh. Suratnya. Gua Suratnya pengen ada, tenang. lihat. Gua pengen lihat gua. Ada. Aman nih. Aman, jamin deh. Nih Iya, ya. Siap. Oh, ya. Oke. Oh iya. Oke, mantep nih. Udah, gue senang dah. Oke. Kalau kayak gitu mah, iya dah. Segera Gua dia mau lagi. motor nih. Iya. Makasih ya, Mas ya. Sama-sama. Iya, Bang. Iya. Iya. Oke. Oke. Tunggu, Mas. Lu tenang aja. Ya. Pokoknya nyimpan ke saya kok. Motor lima ya. Ya lu tenang aja pokoknya mau beli motor kayak apa kayak. Mau bojo, nyopan bojo maning, Mas. Nah, itu adulnya tuh. Oh iya, boleh ya, Mas. Ayo. Oke. Dul, ini radionya Dul. Katanya buat engkong lu. 100 juta katanya lu mau bayarin Dul. Gimana Dul? Ini radionya udah dapet Dul. Katanya lu mau bayarin 100 juta Dul buat engkong lu. Gak jadi, Bang. Aduh. Nggak jadi. Lu serius Dul? Jangan main-main lu Dul. Iya, Bang, gak jadi udah Bang. Lah. Engkongnya jatuh, Bang. Duitnya udah pakai. Engkong lu jatuh. Iya, aduh. Aduh, terus gimana ini? 100 juta. Gak jadi, Bang. Mampet dah, Bang. Gak jadi, Hah? Bang. Gak jadi. Motornya nyong kepimpin, Mas. Aduh. Gimana ini ya? Mana piye, Mas? Motornya nyong hilang, Mas. Gini aja dah. Ini radio, lu pegang aja Ya dah. ora bisa, Mas. Ya motornya wis laka kok. Pokoknya sampean sing leroni motor aku ya. Aduh. Mau janjinya 100 juta kok ora bisa sih. Udah sekarang radio lu pegang aja. Ya dong, Lu Mas, bawa aja dah. radio, Ini radio Mas. membawa keberuntungan. Aduh, motornya nyong wis hilang kok. Kayak gini sih kok, Mas. Lah sampean lah sing leroni motornya nyong ya. Nah, buat kalian yang udah nonton video kami, jangan lupa di like and comment, subscribe. Nah, di sini nih ya. Tunggu video selanjutnya di channel Catatan Siop ya. Siop, oke. Oke, dah.